Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, ваньды-а люкаськиды ни чагыр экранъёсты азе? Озьыен, ми кутскиськом, мон Светлана Пикулева. Шулдыр тулыс ӝытэ. Это чё такое? Я не знаю, всё, простите, простите, всё. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Ваньды-а люкаськиды ни чагыр экранъёсты азе? Озьыен, ми кутскиськом, мон Светлана Пикулева. Шулдыр тулыс ӝытэн, мон Светлана Белых. Умоесь, мон Светлана Кибардина. Пӧртэм тунсыкъяськонъёсъя адямиос люкаське огазе. Тани ми люкаськимы куиньнамы, куинь Светъёс. А нырысь ик ужмыя, собере нимъёсмыя огазе луимы. Нош огъя бадӟым учконо ке, ми куиньнамы ик пыриськомы журналистъёслэн союзазы. Но зэм но вань пӧртэм огазеяськонъёс, союзъёс, клубъёс, о ведь. Кин ке огазеяське ужезъя, кин ке мылкыдызъя, кин ке вылтусызъя, кин ке эшшо маизъя ке, о ведь, но вань сюрсъёсын но адямиосты огазеясь сыӵе клубъёс, шуом, кылсярысь, культура, искусство удысэз басьтоно ке. Вань сыӵеосыз клубъёс, кытчы огазеясько ог дасо гинэ муртъёс. Удмурт кырӟанэз яратӥсьёслы но асьсэлэсь клубзэс кылдытыны интыяз луысал ни вылэм. Мон малпасько, туж трос ёзчиосыз со клубын луысал. Трос паймоноез татӥ дунне вылын. Адямиос огазеясько ке тунсыкъёссыя кыӵе ке группае, собере соос борды итӥсько ке тросгес адямиос, кылдо клубъёс, нош собере кылдо бадӟымесь огазеяськонъёс, собере кылдо союзъёс, партиос шуыны луоз, озьы ведь? Ну вот, уно калыкез люкась огазеяськонъёс сярысь кызьы ке но, ну, валаса но, дышыса но вераськиськом ке, о ведь, тани пӧртэм кунъёсын аспӧртэмлыко клубъёс но кылдыло. Англиын, кылсярысь, ужа 13 лыдпусэз яратӥсьёслэн клубзы. Нош Германиын пелешъёс асьсэлэсь клубзэс кылдытӥзы, воргоронъёс дыр, нылкышноос ӧвӧл дыр, пелешъёс, а. Кин тодэ? Аспӧртэмлыко клуб сыӵе вань, кытын люкаськемын огкадь вылтусо адямиос. Ну, кыӵе ке но тодман адямилы соос тупаны кулэ. Туссыя. Испаниын вань сыӵе клуб, соос нимаське лаппег адямиослэн огазеяськонзы шуыса. Отчы ог 50 пала муртъёс пырисько. И тодӥськоды-а, кыӵе вазиськонэн соос потӥзы парламентазы, шуод-а, мар-а, кивалтэтэ. Соослы нырысетӥ куинь рядэ театръёсын но кинотеатръёсын билетъёс мед вузалозы шуыса. А то ӝужыт адямиос сярысь соос мар мынэ сцена вылын уг адӟо. А Англиын эшшо вань туж аспӧртэмлыко клуб. Со нимаське удалтымтэ ӧнерчиослэн клубзы шуыса. Отчы удалтымтэ артистъёс ветло, юристъёс. Ну, в общем, кин меда ассэ удалтымтэен лыдъяны. Номырысь но ӧй мынысал. И туж тунсыко, вот пал пилин гинэ кылэм потэ, а кадь, мар сярысь меда соос верасько шуыса. Ну, уг тодӥськы, мар сярысь вераськыны быгатозы ассэ удалтымтэен лыдъясь адямиос, но тани асьме дорын кылдытыны тыршо асьсэлэсь огазеяськонзэс мунчоез яратӥсьёс. О, вот татын вот мар сярысь вераськыны паймонэз ӧвӧл дыр, ведь мунчоен верантэмез но вераса потэ кадь. Вот туннэ ӵапак кӧснунал бере, мон малпасько, ӵапак дырыз тани та мылкыдо адямиосын матэгес тодматскыны. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, ми туннэ Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Малы ке шуоно, ми утчаськом валэктон юанлы, кызьы минчоез шонер эстоно, кызьы шонер минчое пыроно но мар со минчо асьме калыкмы понна. Озьыен, ми шедьтӥм Удьяди гуртысь, шуом, зэмос ӧнерчиез, специалистэз минчоосъя, со Владимир Антипович Иванов. Ӟечбуресь, Владимир Антипович. Ӟечбуресь. Милемлы шуизы, тӥ минчоосъя тужгес но тодӥсь-валась адями луиськоды, шонер-а вазиським та юанэн тӥ доры? Озьы но шуыны можно дыр, мон куинь ар ужай удмурт коркан, но разнорабочий луыса. Отын олокыӵе но ужъёс быдэсъям, но со сяна туристъёс лыкто ке, минчоез эстолӥськом вал арнялы огпол, кык пол, куддыръя каждый нунал но. Отын вал сьӧд минчо но, тӧдьы минчо но. Созэ но, тазэ но эстылӥм. Тани тӥляд веникъёсты татын ошылэмын, озьы пӧртэм пумо, соос сярысь валэктэ вал кӧнягес. Таиз кызьы шуом, сӥзьыллы, тулыслы, гужемлы яке кызьы висъясько соос? Мон вераны кутскысал кызьпу веник бордысен, а мар-а, малы ке мон кутскысал тазьы веранме. Минчо со вашкала дырысен, адями каменный векысен тодо ини шуса мон сое тодӥсько. И Минчоен самой кутӥськись арбери луэ ни венек. Венекъёс разной пӧртэм пумо луо. Но соослэн одӥг действиез. Соин кокаськыса минчоен, пырыса, адями аслыз ачиз массаж лэсьтэ вӧлтырызлы. Потому что адӟиськоды, вӧлтыр сразу горд луэ, отчы тросгес вир лыктэ. Вот соин ик массаж лэсьтэ со. Кызьпу венекез тросгес куто. Ну, таизлэн мар умоез? Та венекен пырыса адямилы суставъёссэ йӧнатэ, мышцаоссэ йӧнатэ, туж умой кулэ со, яраоссэ, вандӥськемъёссэ юрттэ йӧнатыны. Кыкетӥ турлы венек тыпылэсь. Таизэ дэмлало сыӵе адямиослы, кудӥз курадӟе сюлэм висёнъёсын, вирсэр, кудзылэн давлениоссы бадӟымгес. Таиныз пырыса, кылэм вань, что давление пе сыӵе бадӟым уг луы. А таиз беризь веник-а? Таиз беризь веник, беризь веникез тоже куто. Таизэ веникез, мон малпамъя, но кылэм но вань, дэмлало толалтэгес кутыны, потому что трос адями пуэд висёнъёсын, черла, йырзы висьылэ. Вот. Ну, висьыку пырыны уг яра, конечно, но тани иммунитет мед золгес луоз шуыса, дэмлало таӵе беризь веникез. Ньылпулэсь со, отын туж трос эфирной вӧйёсыз, если париськод ке пӧсь минчоен, со ваньмыз минчое вӧлдӥське, со тоже тылы, шоканлы туж умой. Сусыпу венек со, кызьы шуо, соиз уже туж шер пумиськылэ дыр пырисьёс, мынам аслам но кылэм но ӧй вал кадь, вырем, пырем тоже ӧвӧл. Со туж зол пышкаськись, и сое дасян кулэ ещё быгатыса. Мон сое кылэм но ӧй вал, просто аслым интересно йӧтӥз, лыдӟи мон сое, сое пыремлэсь азьло ӝыны час возёно пе быректэм вуэн. Небӟытоно. Небӟытоно. Соку пе солэн пышкаськиськез быре. Ну, со радикулитлэсь, видимо, ну, тани тоже суставъёслэсь ик, ну, солэн бадӟым данэз, шуод ини со, что тоже раздражать каре куэз, всё равно солэн лысэз. Ну, а массаж кадь лэсьтэ? Массаж лэсьтэ. А, ну, трос ещё таиз ваньмыз веникъёс писпулэсь, шуом, турын-куарлэсь но веник кертто. Соиныз тоже мынам пырем ӧвӧл, мынам нэнэ-тятё пыро вал, пушнерлэсь, мон верам потэ, пушнерлэсь веникен тоже пыро. Соиз тӥни туж кус висемлы, почка висемлы дэмлало кадь соин пырыны. Сое кутӥськод ке, со небӟе? Сое, конечно, сусыпулэсь сямен ик дасян кулэ, тоже лек арбери пушнераське, но сое кулэ 5 минут пӧсь вуэн возёно. Собере ещё кезьыт вуэн возёно, пӧсь вуэн 5 минут возем бере кезьыт вуэн возёно. Ну, со сыӵе та венек сямен куаш-куаш кокан уг лу, соин маяллян кулэ, ачид тань кускад суставъёсаз. Со тӥни туж, туж умой ассэ возе тоже. Ну, али дэмласько эскерыны минчодэс, озьы возьматыны учком, озьыен, ойдолэ быръём веник. Туннэ нуналлы кудӥз тупалоз меда? Туннэ нуналлы? Шунды сыӵе ик потэмын ӧвӧл кадь али, перемъёс сьӧрын. Туннэ мыным потэ тыпылэсь умойгес. Давай. Кыксэ ик утчалом. Давай, давай. Тыпылэсь и... Яра, мон тыпылэсь басьто, ява. А тӥ кызьпулэсь. Минчо пырон азьын вина юыны чик уг яра. Малы ке шуоно, минче пырыса адямилэн, любой адямилэн, кинлэн нормальной давлениез но со ӝутӥське, минче пырыса пӧсь азьын. А вина юэм муртлэн со Мунчоын ӝутске давление, а солэн винаен давление ӝутске ни. Со вот инсульт может луыны. Трос. Но кыкетӥ курон сыӵе, что тып-тып сиськыса, зол сиськыса тоже мунчое мыныны уг яра. Потому что сюлэмлы туж секыт луэ, видимо, тоже. Ну и ещё куинетӥ курон, сразу ужаса, секыт ужаса, тоже уг яра, малы ке шуоно, секыт ужаса, сильвиръёс жадемын, сюлэм золгес йыгаське, ужам бере ӝыны час, час ял кароно, собере гинэ мунчое пыроно. Вот ваньмыз дэмлам потэ сьӧд мунчо лучше шуыса. Ну, со вот. В общем, можно вазиськыны, кылсярысь, кылдӥз ке сыӵе огазеяськон озьы, мунчо кузёослэн, мед пуктозы сьӧд мунчо. Сьӧд мунчо мед, вот, солэн трос преимуществоез, чем та асьме мунчо. Пӧсь, пӧсь, пӧсь. Владимир Антипович, мон малпасько, тӥледлы гожтэт гожтоно. Кивалтӥсьёслы, ёрос но, элькун но. Мунчо пыронэз калык пӧлын паськыт вӧлмытоно. Пайдалыкез трос тодӥм. Капчи, шуг ӧвӧл лэсьтыны. Со кыӵе ке огазеяськон луоз-а, или кызьы, мар луоз со? Вот мылкыдды луиз ке, огазеяськон но кылдытыны луоз. Ага, тани. Мунчо кузёослэсь. Ну, мон али кызьы шуыны уг тодӥськы со, кызьы со. Ойдолэ тӥ лэсьтыны луоз, туэ гужемозь ужкагаз гожтэ. Сӥзьылысен малпаськыны кутскозы, Выль ар бере усьтозы. Вуоно аре собере симпозиум люкалом ни Удмуртиысь. Ага. Мунчое пырыны яратӥсьёсты, мунчо кузёосты. И со центр кытын, город котырын кытын ке усьтэмын? Ойдолэ тӥ дорын каром. Удьяди гуртын. Ну, мыным со отдельно кытчы ке кулэ вал тани. Сьӧд мунчо, мынам возможность уз луы дыр али лэсьтыны. Гурт пуме пуктыны луэ дыр. Мынам отын туж умой интые, шур дурын. Вот шур дурын туж умой. Кемалась малпай вал. Ну, мунчоен со, мунчо как будто али нырысь интые пуктэмын, а мынам мукетгес вал планъёс. Но мунчо обязательной луыны кулэ вал со проектын. Мунчо со тоже не последний. Озьыен, туннэ, гажано учкисьёс, ми Кияса ёросысь Удьяди гуртын мунчо кузё дорын, шуом, зэмос кузё со Владимир Антипович Иванов. И озьыен, сӥзьыл ни, оло, ми татын но усьтом мунчо туризм. Мон туж возьмасько, мынам мылкыд бурдъяськиз, возьмало лыктэмдэс. Мунчоез яратӥсьёслэн клубзы асьсэлэн кылдоз гинэ ай, нош муш вордӥсьёслэн огазеяськонзы шаерамы вань ини. Удмуртъёсмы вашкала дыръёсысен чечы бичанэн вырылӥзы, нош 18-тӥ даурын мушез доразы вайизы. Нырысь муш вордӥсьёс оген-кыкен гинэ люкаськылӥзы асьсэлэсь ужпумъёссэс сэрттон-пертчон понна. 1928-тӥ арын Сарапулын усьтӥзы пчеловодческое Сарапульское товарищество. Со быгатӥз ини люканы муш вордӥсьёсты, юрттыны соослы, кыӵе кулэ арбериос кулэ ужазы соосты вӧлмытыны, озьы ик чечыез вузаны, вӧлмытонын юрттӥзы, кыӵе ке но брошюраосын, книгаосын. Нош 1930-тӥ арын элькунамы кылдӥз Удмуртская пчелоконтора, озьы со нимаське вал, ведь кун ёзэт шуыны луоз, чапак со выриз кыӵе ке но дышетонъёс, семинаръёс ортчытъян, радъян бордын, колхозъёсын но трос пасекаос кылдытъямын вал со вакытъёсы, совето аръёсы, шуом. Жаляса верано, берло аръёсы со ваньмыз кыӵе ке но куашказ, кун ласянь нокыӵе ёзэт ӧвӧл, кудӥз учкысал муш вордӥсьёс шоры, но вань мерлыко огазеяськонзы, шуом, «Удмуртский мёд» нимаське со. Туннэ ми дорын куноын Удмуртиысь муш вордӥсьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, ужбергатӥсь Сергей Эшмаков. Ӟечбуресь, Сергей Анатольевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мар-о, та вакытэ тани мушъёс сайкало на-а, мушъёсты уморто-а, сазы на-а? Да, мушъёс кемась сайказы ини, тани али соослэн дырзы вуиз, мушкась толзэ мушъёссэ пушказ учкыны ӧз быгаты, таре дырыз вань, пушсэ учконо, мушъёс, секыт туэ зимовка вал. Малы? Секыт период вал. Потому что кӧня ми асьмедыз тодкомы, за такой период, сыӵе кылем ар кадь, мушъёслы секыт ар ӧй вал. А маин со герӟаськемын, куазь? Чечы ӧй вал. Кезьыт, зор. Куазь. Ага. Куазь погодный условиос ӧз сёты, зор ӧз сёты, кезьытгес вал. Вот мушъёслы, кызьы мон валасько уже, лучше даже пӧсь мед луоз, чем кезьыт и зор. Вот соку со даже ӵукна мӧль усе, мушъёс быгато чечы басьтыны. Вот али мушъёслэн секыт туж периодзы. Ну, тани кыӵе но сыӵе сяськаос пото ини, мушъёс бурдъёссэс вӧлъяло, ведь кӧня ӧз кылиз тол ӵоже. Ну, тросэзлэн трос быремын мушъёссы, да, трос вералоно. Конечно, хоть кудӥзлэн быгатӥзы, опытный пчеловодъёс быгато сохранить тыны но, дырыз дыръя соослы кылем арын подкормка но сётъяны кулэ дыр вал. Хотя тросэз верало, сахар сюдыны уг яра, но кулэ дыръяз сахарный сироп тоже сюдыны кулэ. Отын же луэ сётыны эмъюмъёс, кудъёссэ мушъёс выносливость мед луозы, толзэ мед выдержать карозы шуыса. Вот соласянь, тани али тулыс тоже. Кинлэн семьяез, чечыез ӧжыт вал, кин шӧдӥз, соос сётъяны быгатӥзы канди. Туалетэ сироп сётыны уг лу, но сое кандиез лэсьтыны кулэ, конечно, технология кулэ специальной. Отчы эмъюмъёс сёткод и кандиен сётъяса мушъёсты профилактика карыны быгаткод и сохранить карыны быгаткод и быремлэсь, кудӥзлэн сиёнэз ӧвӧл. А соосты толалтэ но сюдоно шат, мон уг малпаськы. Тон гондыръёс ини. Гондыръёс ини. Умой туазы пыроно, мон озьы ик малпасько вал. Если сыӵе необходимость вань ке, кулэ толалтэ но сюдыны. Но вот уже не сиропен, а канди лэсьтӥськод специально. Со лепёшка кадь, тесто кадь. Со отчы, ну, со кандилэн. Пряник. Мушъёслы пряник. Отчы 25-30% чечы кулэ распустить карыса, сэре сахарный пудра, и отчы эмъюмъёс сётъяськод на, и соослы со сиён луэ. Малы канди именно? Потому что канди побудить уг кары маткаез пузаны. Сироп сётӥд ке, матка кутскоз толалтэ но пузаны. И мушъёс ужаны кутскозы, изработаться кариськозы. Соин канди сётӥськод ке, со мушъёслы сиён луэ. Соос йырйисько, йырйо. Соос капчиен уг сиё. А маткаез со побудить уг кары пузаны. Маткалы толалтэ и так пузаны кулэ ӧвӧл со. Но даже мартэ, в конце февраля но со пузаны кутске ини кӧня ке но, трос уг. Сергей Антонович, туннэ вераськиськом ми огазеяськонъёс сярысь, ой, ведь тани верамы, муш вордӥсьёслэн мерлыко огазеяськонзы, общественной огазеяськонзы вань шуыса, нош кун ласянь тани гурт возёсъя министерствоын но, муш вордӥсьёсын нокин но уг выро, ой, ведь нокыӵе но сыӵе кыӵе ке, ну, структура ӧвӧл, шуом. Вот, зэмен вераса, кулэ-а со, малы со кулэ? Мерлыко огазеяськон но быдэсак быгатэ-а тани ми кадь тодӥсьтэмъёслы, шуом, но вот, кутскисьёслы. Кутсконы мылкыд кароз Светлана Белых муш вордыны. Вот кытысь со ваньзэ тае тани тодыны, басьтыны быгатоз? Ну, сыӵе организация обязательно кулэ. Любой удысын сыӵе организация тэк развиться кариськыны со уг быгаты. Асьмелэн, конечно, тани жаляса вераны луэ, что муш огазеяськонмы ляб развитой. Сравнивать карыса соседний регионъёсын даже. Вашкала дырысен выриськом ке но, вашкала дырысен выриськом, сыӵе историямы богатый асьмелэн муш, но туннэ нуналысен туж начар развиться кариськемын. Вот татын но вераме потэ, удмурт сяммы дыр котькудмы ас поннамы, ум яратӥське асьмеос огазеяськонъёсы огазеяськыны. Мукет ласянь удмуртъёс коллективной адямиос. Уг тодӥськы. Котькудӥз ас умортояз но, уморто ке ярам ай, огазеяськон со уморто ведь. Ас поннамы ужаськомы. Ну, мушъёс, муш удысын ужасьёслэн вань сыӵе сямзы ас понназыгес ужаны, вань сыӵе сям, сое не скроешь. Но всё равно сыӵе огазеяськон луыны кулэ, но со луысал ке, солы поддержка кулэ луыны, государственная поддержка луысал ке, со мынысал, хоть кин отчы мынысал. Али трос муш удысын ужасьёс нуждаются сыӵе огазеяськонэн. Но малы со кулэ? Ма юрттэ со? Со кулэ, во-первых, тани, али рыночный отношениын асьмеос улӥськом ке, развиться кариськыны, развиться кызьы кариськод? Адями муш удысын ужась, продукциязэ вузаны быгатӥз ке, со быгатоз развиться кариськыны. А вот асьмелэн со проблема. Удмурт... Асьмеос одӥг интыямы люгаськыса сылӥськом. Люгаськиськом, развиться кариськыны ум быгатӥське, удмурт чечылэн нимыз ӧвӧл. Оло кытысь Башкириысь ваё, оло кытысь но, оло кытысь но. Алтайысь, Алтайысь ваё чечы. Асьмелэн чечымы вань. Но ӵемысьгес пе асьмелэсь басьто но, вузало Алтайысь шуыса. Вузало. Вот. Вот сыӵе ситуация, да. Асьмелэсь... А ӵошен кариськыса, тӥледлы капчигес луысал пӧртэм со инстанциослэсь ӧсъёссэс усьтыны, а? Озьы. Но асьмелэн тани удмурт чечылэн шӧмыз ӧвӧл, нимыз ӧвӧл ке но, шукомы. Шӧмыз вань. Шӧмыз умой, качествоез туж умой. Курламе уг поты мукет регионлэн чечез урод шуыса но, асьмелэн не хуже чечымы. По качеству но, со возьматэ лабораторной исследованиос но, чисто милям котькытчы ке келялэмын соос чисто вань. Но тани башкирский чечы мынэ, вузаське шуыса, асьмелэн татын башкиръёс басьтало удмурт чечымес, деревняысь закупать то. И туэ тоже, хотя чечы ӧвӧл, но кылем ар несколько арын люкаськем чечыосыз али чисто закупить каремын. Туннэ нуналлы. Удмурт чечыез басьтэмын, нуэмын. Нош туннэ мынам валамея, ведь со мушкасьёс планировать но карыны уг быгато тросэз, ну, кин уката тросэн уг ворды, соос, ну, мар Инмар сётоз. Кыӵе куазь луоз ведь, мар ваёзы, мар шедьтозы. Луоз яке уз, ну, уг тодо соос вераны. Вот озьы ик, со понна ик али муш удыс асьмелэн развиваться уг кариськы. Кинлэн даже трос чечыез, трос мушез, со рынок сбытазэ уг шедьтыны уг быгаты, соос дугдо. Мушъёссэс вузало. Тани туэ кудӥзлэн быро ке но, кудӥз даже озьы но шуо. Жаль но ӧвӧл. Тырмоз мыным, мыным тырмоз, кӧня кылиз, мыным тырмоз. А вот, Сергей Анатольевич, тодӥсько, возёсъёс но куд-ог дыръя возё вал пасекаос. Аслам песятае, ӵужатае выре вал пасекаын, возьма, чечыен куное. А трос вал колхоз пасекаос? Трос вал. Милям но вал. Бадӟым вал. Асьмелэн али Можгинский районын сяна мон уг тодӥськы ни, кызьы кылемын. Ну, вань Пичи Пурга ёросын. А, Пичи Пургалэн вань на, да. Вот. Ну, туж ӧжыт. Табышез но вань ук кадь солэн, чечы, со котьку но кулэ. Малы меда уг возё? Пайдаез но тани быдӟа. Пайдаез. 1989-тӥ арын туж трос асьме элькунамы сыӵе пасекаос кылдытъязы. Одӥгез мон но сыӵе ик, со арын ик мон дышетски на пчеловода, шуод. И тоже милям хозяйствомы создать кариз пасека. Мон со пасекаез кивалтӥ. И со дырысен туж асьмелэн развитие умой вал. Пчелоконтора ужа на вал, кызьы вераськоды. Туж умой сыӵе поддержка мынӥз. И асьмелэн перестройка кутскыса, 90-тӥ аръёсын со всё разрушиться кариськиз. И до сих пор асьмелэн ӧвӧл поддержка. И хоть кинлэн мылкыдыз ӧвӧл ни соин ужаны. Мар кулэ со понна, со поддержка мед луоз шуыса, со юрттэт мед луоз шуыса? Кин, кыӵе вамыш лэсьтыны кулэ? Создать карыны кулэ сыӵе организация, кудӥз доры мушкась дӥсьтоз мыныны, мынэмез мед потоз. Сыӵе условия создать карыны кулэ. Не то чтобы асьмелэн али организациос, может быть, кудъёсыз вань но, соос уг ужало мушкась понна, соос ужало асьсэ понна. Хотя соос называться карисько. Уж бергатӥсьёс сямен. Соос, может быть, и некоммерческой, общественной нимасько, но соос ужало как коммерческой. И соин ик соослэн но развитиезы ӧвӧл. И быдэс республикаын асьмелэн ӧвӧл поддержка, уг мыны. Ну, мон малпасько, всё равно асьмелэн правительство куке соку но, ну, со, мон малпасько, кыдёкын ӧвӧл ни, ми, соос кыло милемдыз уже, соос йыгаськиськоды. Йыгаськиськом, соос кыло, то есть ситуациез тодо, соослэн юрттэмзы потэ, вераськиськом. И соос тоже возьмало милям ласянь кыӵе ке мед луоз программаосмы, предложениосмы. Кыӵе интые адӟиськоды, ведь мар тӥледлы кыӵе юрттэт кулэ. И соос адӟыны кулэ, валаны кулэ, кытчы уксё вложить карыны мед луоз. Пайдаё мед луоз ваньмызлы. Чечы-сиемзы потэ дыр асьсэлэн но. Ну, чечы же со асьмелэн продукт, хотя йӧл да сӥль государство асьмелэсь куре, но чечы уг кур на, но если таӵе ситуация, поддержка ӧз ке лу, чечы но курыны кутскозы но. Но чечы пайдаё луэ шуыса, сое хоть кин тодэ. А тӥ асьтэос чечыез сакын интые кутӥськоды, висёкуды, яке мар сётэ тӥледлы чечы? Яратӥськоды-а чечыез? Чечы, формула, химической формула чечылэн и вирлэн формула соос одӥг кадь, тани как киослэн паллян киям витьтӥни, бурд киям витьтӥни, соос сливаются. Адямилэн вирезлэн. Адямилэн вирезлэн. И сое мон тодыса, конечно, адями чечыен туж зол ассэ вылечить карыны быгатоз любой висёнъёслэсь. Одӥг чечыен ик можно, например, желудок кинлэн висе, повышенная кислотность или пониженная кислотность. Тодыса гинэ. Тодыса, кудзэ кызьы гинэ юыны, сыӵе ик чечыен можно эмъяськыны. А вот вералэ рецептэз, кызьы юыны повышенная кислотность дыръя, пониженная? Вот если кислотность повышенная ке, сое юыны кулэ сиськон азьлапалад, за 1,5-2 часа до еды вуэн суралса юыны кулэ. Кызьы та шуныт ӧвӧл? Ну, желательно шуныт вуэн. Повышенный ке? Повышенный ке. Потому что со, а пониженный ке, прямо сиён азьлапалад вуэн суралса, кезьыт вуэн юыны кулэ, кезьыт вуэн, со резко кислотностьсэ ӝутэ, кезьыт вуэн, и адямилэн сиськыны желудокез дась. Мылкыдыз ӝутске. Нош пӧртэм висёнъёслэсь утиськон понна кӧня чечы сиыны кулэ? Норма хоть кытын кошко, 100-120 килограмм в сутки адямилы со. Килограмм? Грамм. Килограмм. 100-120 килограмм. Пуньыен возьматыса кӧня со? Грамм. Пуньыен возьматыса. Ну, одӥг чайная ложка, примерно 2 грамм можно шуыны. Ну, стакан, 120, полстакана, ӝыны стакан. Ӝыны стакан. Ну, со ӝыны стакан. Секытгес. Ну, со максимум, шуом. Ну, нунал ӵоже. Нунал ӵоже. Ага. Самое тросэз. А ӧжытсэ, минимум? Ӧжытсэ хотя бы одӥг чайная ложка, одӥг столовая ложка ӵукна юыны кулэ. Адями ӵукна султэм бӧрсяз сразу сое вуэн суралса юиз, и со все вань нужные микроэлементы, энергия басьтӥз. Ой, гучан кутски. И ӝытазе тоже одӥг не меньше, чем столовая ложка, примерно 2 час изьыны выдэмедлэсь нырысь юыны кулэ, потому что чечы юыса мозг йырвизь отдыхать каре. Шуныт йӧлын эшшо шуыны. Эшшо шуныт йӧлын эшшо лучше. Кӧй ум луэ-а сэре? Сомында чечы сиыса. Так, адями кыӵе веськрес воргорон пуке, адями. Сомында ар чечы сиыса. Ну, мон, да, пичи дырысен. Ма со трос бызьылэ дыр. Бызьылком. Мусиосыз сьӧры лоба, бызьылэ. Писпуос вылтӥ тубаськом, лобаськом. Муртосты-а, мар-а отын вань? Рой потэ, мынам братэ армиысь вуэм бӧрсяз. Вашкалаос сямен. Бортничество берыктӥське. Братэ, асьмелэн специальностьмы, брат шуэ. Писпу йылаз ик, йылаз ик тубано, отын со шунаське, и ройдэ кутод, астэ возёд, сыӵе ситуациос но луо. Ну, конечно. Удалтэ ваньзэ кутыны? Ну, тыршиськом ваньзэ кутыны. А вӧсь-а луэ мушлика ке, яке тӥ дышиды-а ини? Ну, вӧсь луэ всё равно. Ну, но со эмъюм, шуо, мушлэн лекамез но. Эмъюм, яд эмъюм. Пчелиный яд. Ну, аллергия ӧвӧл ке. Но. Аллергия ӧвӧл ке. Вот тани и эмъюм шуон ласянь, медицинский лекарство, самый сильный, шуо, на клетку сразу действует, а ведь самый сильный лекарство. А вот пчелиный яд сразу действовать каре на нервную систему. Со он туж сильный эмъюм со. Соин валаса туж умой лечиться кариськыны. А малэсь эмъяло муш лекамен, лекчемен? Ну, татын хоть малэсь можно, просто точка астэ тодса. Иглорефлекс терапия. Солы туж бадӟым со тема, собственно, нимысь, нимысь. Мукет дыръя тёмын. Ага. Ну, тани аслэсьтым, если пример кутыны можно. Всё равно вутъяськод выркод, кус висе. Больной, хоть кинлы известно. Одӥг арын 10 ар, может, ортчиз ини, кускам сётӥз, выремен уг луы ни. Мынӥ братэ доры пасекае, киымын возьматӥ, татчы, шуко, татчы, та местаосы кык муш пукты. Со кык мушез пуктӥз, лекатӥз, и минута кык ортчыса мон султӥ, шонер ки кошки. Вот самой вӧсь луись интыез-а, мар-а? Самой, вот, чувствую, кытӥз вӧсь луэ, со местаез синэмын возьматӥ ачим, и леказ, султыса кошки. Ну, туж умой. Котьку мед юрттоз тӥледлы чечы но, мушлэн со лекчемез. И озьы ик мед шедьтоды асьтэк кадь ик азинлыктӥ сярысь малпаськись адямиосты но огазеяськон мед кылдытыны быгатоды. Мынам но сӥземе потэ тӥляд но тыршеменыды, Удмуртиысь муш вордон удыс гулбечысь, подпольеысь мед потоз шуыса, мед азинтӥськоз, бадӟым вамышъёсын азьлань мед мыноз. Мынам сӥземе потэ, мон котьку мед быгато Удмуртиын потэм чечыез басьтыны но, сиыны но, эмъяськыны но шумпотыны ческытэзлы, мынэным ӵош быдэс шаерам улӥсьёс но мед быгатозы асьме муш вордӥсьёслэсь ваньбурзэс басьтыны. Туж зол оскеме потэ, со удысэз ми быгатом ӝутыны шуыса. Конечно, ми сое асьмеос, асьме кожа гинэ ум быгатэ, асьмелэсь правительство но адӟоз, кылоз, юрттозы, и ми тӥледлы туж удмурт умой чечы сётыны мед быгатомы. Ой, шумпотом. Тау. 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 Азьланьтӥськомы Светӥ дорын кунояськонмес. Клуб кыл возьматэ на гуртъёсысь лулчеберетъя юртъёсты. Озьы, клуб шуиськом уго ведь. Кӧня гинэ, кыӵе гинэ кружокъёс ӧвӧл, ансамбльёс ӧвӧл. Соосты но тунсыкъяськонъёсъя кыӵе ке но клуб шуыны луэ уго ведь. Вот клуб пушкын клуб кылдӥз Пичи Пурга ёросысь Эдэй гуртын но. Тань таиз тыныд тупалоз. Тонэ ик тань тӥ дӥсьём. Тазьы, тазьы, тазьы. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча клубын улон пӧзе. Кыӵе гинэ ансамбльёссы, кружокъёссы уг ужало татын. Кык ар талэсь азьло кылдӥз эшшо одӥг данъяськонзы. КВН команда. Кылдыса вуттӥз гинэ, соку ик ёросазы радъям конкурсъёсын вормисьёс луизы. Нош туэ понна серекъянлы сӥзем «Маскара» нимо вожвылъяськонын тыпыр-тапыр кадьёсты утчаны кулэ ай. Ми доры вуиз положение, конкурс районный, ну, районын конкурс луоз шуыса КВН-я. И кулэ вал дасяны кыӵе ке но номеръёс. Соку ми люкамы молодёжез, кинлэн мылкыдыз вань, и озьы тӥни кылдӥз команда «Тыпыр-тапыр». Малы «Тыпыр-тапыр»? Малы ке шуоно, ӵаляк малпамы, ӵаляк люкаськимы, ӵаляк лэсьтӥмы, тыпыр-тапыр ваньзэ лэсьтӥмы. 13 нылъёс но пиос, чисто асьсэ гуртысь егитъёс. Пӧлазы вань студентъёс, дышетӥсьёс, гурт удысын ужасьёс. Тыпыр-тапыр кутскемзы йӧн-йӧн клуб луиз. Конечно, сначала вал секыт малпаны мар ке но, кутскыны мар ке но бордысь. Но собере уже кыстӥським ни. А кыӵе номер со вал, кин тодӥське? Возьыт али сое, учкиськом но, воксё ляб номермы вылэм ай. Ну, тани первый Бобья-Учаын тани ми дорын ортчиз со конкурс КВН. Мар, кырӟамы, эктӥмы. Ну, туж ляб вал ай. Эн ке пыралэ та пумысен, кутскыны котьку секыт. Со понна ужамдылэн ӟеч емышезлы туннэ ваньмы шумпотӥськом. Эшшо одӥг гурт клублэн уженыз матэгес тодматскыны ӧтиськомы, вуыломы Дэри ёросысь Подшивал гурт клубе. Нош матэгес тодматскомы но пыр-почгес вераськомы отын ужась «Марӟан» эктонъя но кырӟанъя калык ансамбль сярысь. Дэри ёросысь Подшивал гурт клубын «Марӟан» ансамбль одӥгез кема улӥсь коллектив. Кутсконзэ басьтэ 70-тӥ аръёсы, куке калык искусство шаерамы паськыт вӧлме. 1978-тӥ арын культура юртын кылдэ бадӟым хор, ог 40 пала кырӟасьёслэсь. Кык ар ортчыса, таланто кивалтӥсьёслы луыса, Нина Даниловалы но Юрий Пронькинлы, ансамбль гуртооссэс шумпоттэ нырысь вормонэныз. Удмурт сюан композициенызы калык коллективъёс куспын радъям элькун смотрын соос лауреат луо. 1981-тӥ арысен коллективез оско Пермысь культура училищеез йылпумъям нылашлы, улосчизылы Людмила Яковлевалы. Егит ӧнерчи рос-прос басьтӥське ужез борды. Ансамбльлэн репертуарез паськыта, узырме сям-йылолъёсмес возьматӥсь номеръёсын. Шараясько Подшивал гуртын вордӥськем вашкала кырӟанъёс. Соин валче вуо выль вормонъёс. Коллективез Дэри ёросын сяна тодыны кутско быдэс шаерын. Нош эктонъёсын ансамбль узырме эшшо одӥгез ӧнерчи лыктэмен. 1990-тӥ арын татчы вуэ Елена Макарова, Пермысь культура институтысь хореография ёзэтсэ йылпумъяса. 1992-тӥ арын эктонъя но кырӟанъя «Марӟан» ансамбльлы сёто дано калык ним. Туннэ коллектив Подшиваллэн «Марӟанэз» гинэ ӧвӧл, кунамы радъям фестивальёслэн но конкурсъёслэн чеберманзы. Туннэ ми дорын куноын Подшивал клублэн директорез Людмила Яковлева. Ӟечбуресь, Людмила Анатольевна. Ӟечбуресь. Но та клубысь «Марӟан» коллективлэн чеберлыко кивалтӥсез но эктон пуктӥсез Елена Макарова. Ӟечбуресь, Елена Александровна. Ӟечбуресь. Умоесь. Людмила Анатольевна, ну, тӥ клублэн директорез бере, тӥ бордысен ик кутскомы, я? Туннэ вераськиськом ми клубъёс, союзъёс но пӧртэм огазеяськонъёс сярысь. Тани озьы кылдӥз гуртысь со лулчеберетъя ужъюртэз клуб шуыса нимаськом. Нош со клуб пушкын пӧртэм тунсыкъяськонъёсъя люкаськемъёслэсь, озьы ик шуыны луэ, клуб пушкын клубъёс. Озьы луэ, милям. Кӧня клубъёс тӥляд клубады? 15-лэсь ятыр та нуналлы. А гуртэ клубы? Ну, клубамы интыез 250-300 зритель. Пукон интыез. Пуконэз, а гуртын улӥсез кӧня? А гуртын улӥсез 2000 пала. 2000 пала? 2000 пала. Ну, асьме озьы но, озьы но трос. А территориямы 3000 пала. И 15, шуом, клубъёс ужало. Отын соос 15, вот, именно кудӥз кырӟало, экто, соосыз милям тямыс, дыр, клубъёсмы. Отӥз клубъёс ветеранъёс люкасько, пинал калыкъёс люкасько. Егит семья. Егит семья, вот озьы. Ну, 15, туэ ик 16. Кырӟась-эктӥсьёсты но сомында луыны кулэ ук, тямыс коллектив со, ну, пиналъёсын но, бадӟымъёсын но басьтоно ке. Ну, мыным со туж умой потэ, тямыс со туж трос коллектив. Кудъёсыз ваньмыз кырӟало, ӵошатскыса. А кӧня муртэ вот со, 15 коллектив кӧня муртэ огазея гуртысьтыды? Соос отын милям 250 пала. Адями ветлэ. Кудъёсыз, ну, арнялы кык пол люкаськыло, кудъёсыз толэзьлы, толэзьлы одӥг пол. Вань куд сыӵеосыз, кудъёсыз уже сямен ветло, ярато лыктыны ми доры. А кыӵе ӧръёс? Кызьы удалтӥз тӥледлы озьы калыктэс огазеяса возьыны? Удалтӥз. Ну, асьмелы кельше, мыным кельше, ужасьёслы кельше. Калыкен ӵош луыны люкасько, ужмес озьы азьланьтӥськом, люкасько ке, шумпотком. Соос но милемлы мар ке ваё, ми но соослы мар быгатӥськом, сётӥськом. Эшшо ке тӥ Ижкарлы матын улӥськоды ук ай, ведь капчиен гинэ калык тӥ Ижкаре но лыктыны быгатэ. Быгатэ. И со татчы кошкыны быгатозы уго ведь, а милемлы возьытэк ӧвӧл. Ну, татчы озьы возьыны кӧня ке быгатӥськом, мыным потэ. Лыкто калыкъёс. Елена Александровна, тӥ тани, интымы ӧжыт луэ. Подшивалэ лыктӥды Пермь искусствоосъя институтэз йылпумъяса, и 90-тӥ аръёсы. И 92-тӥ арын сётӥзы ини тӥляд «Марӟан» ансамбльдылы калык ним. Калык ним. Да. Я после института приехала в Дом культуры, и был уже коллектив. И когда я появилась, ну, начала ставить танцы. А солэсь азьло А до этого, ну, ставились танцы, но там не было профессионалов. Да. Коллектив это пополнился молодёжью. Вот нам в 92-м году дали звание. А мар кутсконэз, мар бордын секытэз вал кутскыкуды? Ну, мне не было сложно. Во-первых, я сама подшиваловская. Я сама была участницей тоже этого коллектива, самодеятельного коллектива. Там были у нас ещё такие работники, вот как Людмила Анатольевна, все свои. Они помогали, поэтому мне сложно не было. Но всё равно ведь и отын, Пермын, нимысьтыз удмурт эктонъёсты А, ну, дышетэ. Конечно, знаете, мы постепенно пришли, конечно, после Института культуры, там, когда такой очень высокий уровень, надо было опуститься, как говорится, на грешную землю. И мы танцевали. Конечно, мне самой больше нравилось тоже танец модерн, там эстрада какая-то, да. Туала эктонъёс. Да, но постепенно. И детям, конечно, это всё нравится. Но я сама сначала постепенно пришла к фольклору. А знаете, как сложно было? Вот мы сами работники культуры, даже у нас среди нас ещё есть хореографы, у нас там тоже есть хореографы. И вот решили выучить ньылен эктон танец. Ага. Пригласили бабушек, посмотрели, засняли, попробовали. Говорит, не получается. Да? Не получается, не смогли. Мы, имея хореографическое образование, мы не смогли, да, мы не смогли станцевать. В чём дело? Начали разбираться. У нас ведь как в музыке и вот в танцах квадратами, да, ведь раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. А у них же не так. Они же как бы душой чувствуют, да, эту музыку, а оказывается, квадратов-то там нет. Да, и вот очень сложно было, но мы всё же разучили. Тӥни вот, и вот отын секытэз вал солы. Да, вот это самое сложное было. Надо было понять. Вунэтыны, малы дышетӥзы, но выльысен аслыд усьтыны. Калыкез. Калыкез уже. Я ещё про песню скажу. Вот я просто это прочувствовала на себе. И вот взяли мы песни русского конца. У нас в деревне есть русский конец, и там бабули поют тоже свои песни. Ӟуч. Тоже русские песни, да, так у них такая манера, они кричат от всей души. Знаете, тоже не получалось ведь. Мы пришли, вместе с ними стали петь. И вот когда вот это, с ними поёшь, да, пытаешься так же кричать, не знаете, и вот почувствовал какую-то вот эту терапию какую-то. Звука. Да, куаралэсь. Терапию, да, потому что тебе стало хорошо, какая-то связь с космосом появилась. Вот видите, вот это народная культура. Кырӟанлэн эмъян кужымез. Да, вот где-то, и мы вот к этому пришли, мы, и Людмила Анатольевна, и я, и там другие руководители. И вот сейчас занимаемся уже, пытаемся понять эту традиционную именно культуру и передать эту любовь и молодёжи, и вот к тем, кто к нам приходит. Вот та коллективъёсты пӧлысь тямысэз кырӟась-эктӥсьёс шуиськоды, кӧняез маин выре, удмурт культураен, кӧняез ӟуч культураен, вот кыӵеесьгес со, маин пӧртэмесь ог-огзылэсь? Ну, ӝыны шуыны луоз. Кӧняез ке эстрадный кырӟанъёс кырӟало. Ну, тани пересьёс одӥгез милям ӟуч коллектив, одӥгез удмурт коллектив. Пиналъёс, соос удмуртсэ но кырӟало, ӟучсэ но кырӟало. Вот ӧй вала мон, «Марӟан» коллективез тӥ пересь коллектив кариськоды, мар-а? Соос калык коллектив. А, кык пересь коллективъёсмы вань. Ага. Одӥгез удмурт кырӟанъёсты кырӟало, а мукетыз ӟуч. А «Марӟан» со пинал. Ага. Отын ваньмыз 15 мар адями или 18, соос ваньзы пиналъёс, ми кадьёсыз, но мынэсьтым пиналъёс вань на, соос сизьым-куать, сизьым-тямыс, всё. Отын ас палъёсысьтыды кырӟанъёстэс быдэстӥськоды-а, яке пӧртэм калык кырӟанъёсты, «Марӟан»? Ну, татчозь милям гуртысьтымы вал кырӟанъёс, тани али куинь-ньыль ар ини ми басьтӥськом ини эшъёсмылэсь, Киясовозь басьтӥмы. Пиналъёс, нылъёс лыкто, тани практике лыкто, училищеез быдтыса, соос кытысь ке отысь Яр палась кырӟанъёсты милемлы дышетӥзы, вот, тӥни сыӵе вань кырӟанъёсмы. Туж чебересь костюмъёсты, со нимысьтыз художникен вераськыса, сыӵе костюмъёс кылдытӥды. Ой, кызьы меда шуод, асьмеос. Ну, это да, получается так, что раз денег у нас нет, приходится самим всё делать. Приходится, вместе собираемся, ткань накладываем, на сцену выводим человека, прикладываем. Ну, в общем, сами сочиняем, придумываем. А вуриськисьёсты но вань-а? Ну, соос вань гуртын, соосын ӵош пукком, валэктӥськом, кызьыгес милемлы кулэ. Вань вуриськисьёсмы. Ну, мукетъёсыз доры но, городэ но ветлӥськом. Городэ, районэ. Соос юртто, вуро милемлы костюмъёс. Уксёмы ке вань, конечно. Гуртоостэс концертъёсыныды ӵем шумпоттӥськоды-а? Ӵемгес ик дыр, о ведь. Ӵем ветло. Концертъёсмы милям. Тӥледлы секыт ни дыр маин ке паймытыны. Вот, со ласянь туж секыт, но со косэ ялан выльзэ утчаны дыр. Мон нылъёслы весь шуисько, тае ми возьматӥм ини, тае нош ик возьматӥм ини, но тани али концертмы вал. Мон шуисько, мон тӥледыз котьку но учкысал, мыным яра. Умой лэсьтӥды ке, учкисез луоз. И чабозы но умой, умой луоз, ваньмыз умой луоз. Гастрольёсы потаса, асьсэлы костюмъёссылы ке но пичильтык уксё люканы быгато-а коллективъёсты? Кудъёсыз быгато, тыршисьёсыз вань, кудъёсыз ачиз быгато. Возьыны асьсэдыз. Да. Ну, кытӥ юрттэт но вань, тани кылем арын пересьёсмылы сётӥзы уксё, коньдон, шуыны луоз, район сётӥз. Район сётӥз, и соос вуризы милям костюмъёс. А тани тӥ выльысь берыктӥськиды, шуом, калыклэн, ну, фольклоръя, нош та удысын тужгес но бадӟым яркыт вормондэс мае тӥ лыдъяськоды? Коллективлэн но со вормонэз, шуом, но личной асьтэлэн вормондэс, шуом. Личная моя победа, да? Что? Ну, давай, давай, Сонечка, а? Тут скажи, есть победа, своя большая победа. Ну, во-первых, когда я приехала в деревню, у нас, ну, не было хореографа, да ведь? А сейчас, можно сказать, пляшущая деревня. Почему? Потому что у нас есть студия танца, когда с первого класса дети приходят и, это, занимаются танцем. начиная вот с 6-летнего возраста. И я работаю не одна, у меня есть помощники. Это тоже победа, потому что, можно сказать, и моя ученица, это уже девушка, очень хорошо работает. И они приходят, вырастают, восьмой класс оканчивают и приходят в «Марӟан». То есть вот у нас вот так вот мы растим. Преемственность, да, участников. И, знаете, как-то вот прохожу по деревне и думаю, обернулась на один дом. А здесь живёт моя ученица, там живёт мой ученик. И вот так встречаешься, идёшь по деревне, а он у меня танцевал. Ну, пусть он не стал там артистом народным, да, но они прошли школу «Марӟана». И когда вот мы собираемся уже все вместе и подводим итог, например, на юбилеях, вот 20 лет, да, в зал посмотришь, а ведь они ж прошли школу «Марӟана», получается. Я думаю, что вот мы какое-то воспитание, ну, пускай такое вот танцевальное, и не только танцевальное, духовное, это я, наверное, крупно сказала, но вот творческое какое-то они прошли. Таким образом, поэтому у нас и зритель хороший. Потому что мы хотела сказать, вы растите ведь и зрителей тоже. Мы растим зрителей. Я считаю, что по Завьяловскому району у нас самый лучший зритель. Понимающий, компетентный. Милям со сыӵеесь. Людмила Анатольевна, тани тӥляд вормонды со таӵе умоесь, еноесь ӧнерчиосты люканы быгатыны, а? Озьы шуыны луоз дыр, мынам озьы шуэме потэ. А кызьы тӥ маин? Шудэ мынам вань соин, сыӵе адямиосын ӵош ужаны шуыса. Кыӵе сямды юрттэ тӥледлы сыӵе огкыл шедьтыны, тӥ дорысь уг пегӟо, мукет интыосы уг кошко шуыса, а лыкто но лыкто егит таланто адямиос. Тодманы на эшшо со талантъёсты ведь. Тодманы, ну, нырысь ик мыным потэ чидан, чидан, самой со чидан кулэ, валан. Мудрость. Ну, али мудрость дыр ини, ну, азьло но со вал, раз сомында калыкен ӵош быгатӥськом ужаны, ужасьёсыным, ини таос мынам сыӵеесь, визьмоесь, быгатӥсесь, еноесь, мон туж шумпотӥсько. Ну, вань дыр кытысь ке но вылысь мыным сётэмын, сыӵе вот. Шӧдон, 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 адӟон, мон шуисько шуд. Кыӵе тани палэнэ потэмъёсысьтыды тужгес но сюлмады кема тодэ ваёнъёсын, шуныт тодэ ваёнъёсын кылиз? Палэнэ кыдёке потанъёсын, кытӥ ми ветлӥм, ну, Эстоние ветлӥм, Финляндие ветлӥм, ну, со милям эшъёсмы котьку но татын сюлмамы, Карелиос но, соосын туж умой ми тодматским ини, эшъяськиськом, огмы доры огмы ветлӥськом. Ваньзэсты, кинэ озьы шуыны луо, ну, тани финнъёс тоже, со эктонъёсынызы кыӵе соос адямиос, учком, вот ведь мар меда весь ми лыктӥськом соос доры но шуиськом, мар зэ меда милям кадь соослэн. Ага. Соослэн милям кадь. Мукетэсь ведь, кажется. Озьы учкиськод ке но, соос мукетэсь. Я хотела сказать, что мы наладили родственные связи. Вот выезжая в Карелию, Финляндию, появились у нас родственники. Вот как это я определила? Они к нам приезжали тоже ведь с ответным визитом и не раз. И знаете, вот подъезжает автобус уже к деревне Подшивалово, это, приезжают финны, мы собрали там людей, говоря, это вот себе возьмёте там финнов, разместите, да, ведь. Ага. И через год, когда они к нам приехали, тут стоят подшиваловцы и между собой говорят: «А, мои-то приехали, нет? Ой, это мой, там мой, мой, подождите». И знаете, такие обнималки идут уже. Вот, это уже родственные связи. А потом подшиваловские отправляют своих детей в Финляндию, да, ведь, и смотрю, звонят уже, да, и говорят: «Вы там присмотрите за ней, пожалуйста». Вот они уже надёжно знают, что дочка их не одна, например, и они помогут. Вот это родственные связи такие у нас налажены. А в Финляндию последний раз ездили, и вот они уже, это коллектив-то уже из пожилых состоит, да, ведь мы приехали, обняли, вот знаете, как маму свою обнимаешь уже. Вот настолько, мы не знаем хорошо, к сожалению, языка их, да, но вот у нас это общение душами идёт, да, родственные такие. Очень приятно. Туж шумпотэ сюлэм таӵе кылыса, адямиос мылкыдысь ужало, мылысь-кыдысь ужало. Ну, вот емышъёсыз, шумпотон но басьто, емышъёсыз но, шумпотон сёто но. Учкисьлы но. А кыӵе тани, тӥ шуиды, 16-тӥ коллектив туэ эшшо кылдоз на. Соиз мар? Цирковое искусство? Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Вот эктӥсьёс, эктӥсьёс соос. Туж трос эктӥсьёс. Ӧвӧл ай, мукетъёсыз ӧвӧл, но малпаськиськом, вот тани театральный коллектив кылдоз шуыса. Вань адямиос, кудъёсыз луонлык вань, шуоз. Ойдолэ усьтом, мылкыд карисьёс вань. А милям куддыръя дырмы уг тырмылы. Тани деревняосты ветлытэк ӧвӧл, трос милям гуртъёсмы, гуртъёстӥ потатэк ӧвӧл, вот соос дасяськытэк ӧвӧл. План-а, мар-а со озьы пуктэмын, гуртэ потано? Али туж трос план быгатон сётыны, кудзэ обязательно одно быдэстоно, йылпумъяно. Ну, умой план. Ну, умой, умой. Калык доры ведь, калыкен пумиськыны кулэ, калыкен. Ну, ваньзэ ми лэсьтом, котьмар лэсьтом, уксё но мед луоз, и машина мед луоз, ну, нуллыны милемыз. А вань-а машина? Ӧвӧл ук машинамы, ӧвӧл. Кин ке мед сётсал, ми вань гуртъёстӥ ветлысалмы. Кӧня милям артистъёсмы, о ведь, автоклуб, хоть тямыс-укмыс адямилы мед сётсалзы. Вуэмын ни кытчы ке но кык ёросъёсы кадь автоклубъёс, о ведь. Ой, ми кыӵе шумпотысалмы. Тани али мон учкисько планме но. Оскон туж вань. Туж вань. Вазиськемын та пумысен. А машиная, о ведь, ну, не. Автоклуб пумысен. Ми автоклубез ум но курке, милям туж бадӟым малпанмы, бордонмы, милям клубмы. Вуж. Вуж. Юртэз. Полэз но быремын ини, вот соин ай мон автобус сярысь малпан но. Ну, кин ке но, может, кузьмалоз ай. Оло, нырысь автобус, собере тани вуж юрт борды но басьтӥськозы. Да, соиз но вань. Автобус луысал ке, туж умой луысал. Но каждый, шуод, кызьы ай, котькуд нунал ужаны кулэ. Вот калыкен пумиськыны кулэ. А тӥляд, Елена, кыӵе лемлет малпанды азьланяз? Мечты. Мечты пусть они сбудутся, да? Они у нас ещё есть. Ну, конечно, это скоро приближается юбилей Марджана, 25 лет. И, конечно, сейчас вот моя голова заполнена мыслями об этом юбилее. Что-то такое придумать, какой проект сочинить новый, чтоб и участникам было интересно, и зрителям. Вот. И я хотела, пользуясь эфиром, обратиться к интересным творческим людям, может быть, режиссёрам молодым, продюсерам. Обратите внимание на наш коллектив. Давайте создадим какой-нибудь интересный проект. У меня есть какие-то уже мысли зародились. Да. И ещё хотела сказать, наш коллектив открыт для сотрудничества. Так что мы принимаем всех, приходите, обращайтесь, создадим новые интересные проекты, концерты какие-нибудь придумаем вместе. Ӵошен. Туж бадӟым тау, малпанъёсты мед быдэсмозы. Ой, озьы мед луоз. Ну, мон малпасько, ачим но тани али возьматомы Марджанлэсь, кызьы соос чебер кырӟаны быгато но, а тӥни та вазиськемды одно ик кинлэн ке но пеляз кылӥськоз. Пӧзьтӥз, быриз бур чин дӥсе, кылиз одӥг бирдыез, куштӥз, кошкиз яратонэ, кылиз одӥг улэме, кылиз. Тӥ но шедьтэ асьтэлэн тунсыкъяськонъёстыя эшъёстэс. Улонды яркыт буёлъёсын мед пиштоз. Нош вуись праздник огазеялоз демонстрациосты яратӥсьёсты. Дано мед луоз тулыслы, тупаса улонлы но ужанлы сӥзем нунал. Нош шутэтсконды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.